Sem minnum ég á það, hvað ætlaðið að gera í sumar? Fljótt! Bjallan alveg að hringja, Albert? Hvað ætlaðið þú að gera í sumar? Ég ætla að... Ég heiti Hugi, ég alkoholisti. Sæll Hugi. Síðustu dagar hafa verið svona... Skrýtnir. Mamma segir að við erum ekki til haus. Segir hún þá við þig? Ertu að tala Erlu? Richard, það mjög mikilvægt að við gerum greinamun á því sem gerist á fundum og því sem gerist fyrir utan á. Þetta skiptið hann með drullar út og allar ekki sund. Allar sunda. Nei. Nei. Halló? Sæll mínus. Pappi, hvað segir þú gott? Já, lesaður. Hvernig er sveitinni? Jú, það er bara fín. Já, svona dett í hug að kíkja á því. Já. Ég skil þig ekki. Hanga hér og læra portugalsku. Þessi besti vinni henni 10 ára. Ég á líka eitt svona lítið út í Tælandi. Og hvað ertu í sambandi við hann? Þið alltaf öðruvísi að það úti. Krakkar ala sem vera á minn upp sjálf. Og sé búin að vera hérna í alla vetur og ekki svo mikið sem pota í erni. En náttúrulega skandal. Ætlaði þú eitthvað að tekka á henni? Ég? Já. Nei, auðvitað ekki. Ekki getur við tekið reikningina ætlir. Ég borgaði svo mánu á þetta. Verðum við þá bræður?